Ой, изӕр хорз. Фӕндзай ног хӕдзары фӕзындзӕн Ирыстоны районты. Хъӕуты рӕзты паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ уыцы хӕрдзтӕн федералон бюджетӕй дихгонд ӕрцӕудзӕн 102 милуан сомы. Хӕдзӕрттӕ самайдзысты 30 000 адӕймагӕй къаддӕр кӕм цӕры, уыцы рӕтты. Уый тыххӕй нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министр Уазиты Хъазыбег фехъусын кодта Ӕрӕфы ӕмӕ Дыгуры районты бынӕттон администрациты цы фембӕлдтӕ сарӕзта, уым. Ацы хъуыддаг ӕнӕмӕнг хорзырдӕм фӕзындзӕн адӕмы хъӕуты бауромыныл. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай хъӕуккӕгты иннӕ фарстатӕ куыд лыггонд цӕуынц, ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ программӕ Комӕй-коммӕ-йы. Уӕд абон не студимӕ сӕрмагондӕй фӕхуыдтам Ӕрӕфы районы Ӕхсӕрысӕры ӕмӕ Толдзгуыны минӕвӕртты. Уыдон та сты Ӕхсӕрысӕры администрацийы сӕргълӕууӕг Езеты Анатолий, Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнӕг Ӕхсӕрысӕры Езеты Дианӕйы. Дарддӕр Толдзгуынӕй фӕдзырдтам администрацийы сӕргълӕууӕг Будайты Павелмӕ, стӕй ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнӕг Толдзгуыны Дӕгуйты Любӕмӕ. Уӕ изӕр хорз! Дард фӕндагӕй нӕм ссыдыстут, Ӕрӕфы район у нӕ республикӕйы дӕрддзӕф хъӕутӕй иутӕ, уым сты. О, фӕндаг куыд рауади? Хъӕбӕр хуарз. Хуарз, дзӕбӕхӕй скъӕрдтан. Фӕндӕгтӕ лӕгъзӕнцӕ, ма дзӕбӕхӕй скъӕрдтан. Хорз, ӕхсызгон ын у уый, фӕлӕ нӕ программӕйы хъӕутыл куы фӕдзурӕм сӕрмагондӕй, уӕд фыццаг фарст вӕййы ахӕм. Цӕмӕ хуыйнынц уӕ хъӕутӕ афтӕ, цавӕр цы нӕмттӕ хӕссынц, уый? Йӕ ӕхсӕры сӕрмӕ толдзгун дӕр сӕ дыууӕ дӕр хӕссынц зайӕгойты нӕмттӕ, нӕ? Цӕимӕ баст у, исӕгӕй дӕр куыд равзӕрстысты сӕ нӕмттӕ? Ӕхсӕри сӕри гъӕубӕстӕ фиццагидӕр сӕрбунат кодтонцӕ 1910 анзи. Ма и гъӕубӕстӕ уоми ку рбунат кодтонцӕ, уӕд си адтӕй гъӕдӕ, ӕхсӕрӕ бӕлӕстӕ си адтӕй. Ма хонхмӕ дӕр фӕндаг уобӕлти цудӕй. Ма кӕми рбунат айтӕ ма ӕхсӕрбун кӕми адтӕй, е уой ӕхсӕрбуни ма ӕхсӕрти разезӕг ма хе уомӕ гӕсгӕ ӕхсӕри сӕргъӕубӕстӕ исӕнтӕстӕй, равзурстӕй. Мин 912 анзи ба ин гъӕуи ном равардтонцӕ, ма хеуӕд ниббӕрӕг кодтонцӕ, ма хеуӕдӕй ардӕмӕ ӕхсӕри сӕргъӕубӕстӕ цӕруй, е гъдау хӕссуй. Мӕхе уотемӕй исӕнтӕстӕй равзурдӕй ма ӕхсӕрисӕри гъӕубӕстӕ. Абон дзы цал цӕрӕджы ӕхсӕрысӕры? Абони ӕхсӕрисӕри куд иннӕ гъӕути нӕ республики мах гъӕуи дӕр, конечно, минкъийдӕр гӕнгӕ цӕунцӕ. Гъӕубӕсти адӕм уоййасӕ нӕбал лӕууй, нур бабӕй еумӕнкъей фӕссабурдӕр ӕнцӕ. Ма мӕнӕ нуртӕккӕ цӕруй ӕртӕсӕде ма ӕхсӕрдӕсӕ ма дууинсӕй адӕймаги ма цӕруй ма гъӕубӕсти ӕхсӕрисӕри, удта Калохи ба цӕруй дууӕ ма инсӕй адӕймаги. Ӕхсӕрисӕрмӕ Калох дӕр хауы ӕхсӕрисӕрмӕ? Калох дӕр ӕхсӕрисӕрмӕ хаст цӕуй. Хӕдзӕрттӕ нӕмӕ ес ӕхсӕрисӕри ӕртиндӕсӕмӕ цуппаринсӕй хӕдзари, Калохи ес еуӕндӕс хӕдзари. Вот Калох бӕстӕ ӕхсӕри сӕрбӕл ма еуордӕмӕ цӕунцӕ сӕ чегъӕуагӕмӕ дӕр. Тукан си нӕййес, скъола си нӕййес, цӕрӕг си уойбӕрцӕ нӕбал ӕма ӕндӕра си раздӕр клуб дӕр адтӕй, тукан дӕр адтӕй, медпункт, амбулатори ӕхсӕри сӕри ФАП нӕмӕ ес, фельдшерско-акушерский пункт. Ну, иууыл бӕлвырддӕр дзурдзыстӕм тӕккӕ чысыл фӕстӕдӕр, Анатолий, нырма уал хъӕуты равзӕрды тыххӕй дӕ хорзӕхӕй, Павел, Толдзгун дӕр, ӕвӕццӕгӕн, кӕд ӕхсӕрысӕр ӕхсӕртӕ зади, уӕд Толдзгун та, ӕвӕццӕгӕн, тулдз бӕлӕстӕ, нӕ? Толдзгун дӕр уотӕ равзурстӕй фиццаг адтӕй, ӕ тартӕ си хизтонцӕ. Ма ӕрдозти ма си адтӕй толдзӕ бӕлӕстӕ. Толдзӕ бӕлӕстӕмӕ гӕсгӕ ба толдзгун ма мин 916 анзи образоваться скодта гъӕу толдзгун уже. Вот ма сабургай удта ӕмбурд кӕнун райдӕдтонцӕ фиццагдӕр имӕ Будайтӕ, Хӕмицатӕ, нур си берӕ муггӕгтӕ, нур си ӕвддӕс муггаги цӕруй. Ома сымахӕн уӕ хъӕуы цӕрджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнын райдыдтой? Фылдӕрӕй кӕнун нӕ райдӕдтонцӕ, фал уӕд фулдӕр адтӕнцӕ. Еци рӕстӕги фал си нур ци муггӕгтӕ цӕруй, етӕ ӕвддӕс муггаги цӕруй. Ӕма сымахӕн та уавӕр куыд у, уӕд хъӕуы цӕрджытӕ къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнынц? Махмӕ дӕр уотӕ къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнунцӕ. Кӕд уӕртӕ тугъди размӕ си цӕргутӕ адтӕй 600, уӕд нур ба си цӕргутӕ ес 500 минкъий гъӕуаггин. Е. Финст ка етӕ, фал постоянно ка цӕруй, етӕ ба ӕртӕсӕди. Скъоладзаутӕ дӕр минкъийдӕр кӕнунцӕ. Кӕд раздӕр сӕдӕмӕ уонцӕ, нур се скъолай ес фондзӕмӕ инсӕй. Детсадти финддӕс, ӕма Нӕу бирӕ, хъыгагӕн, бирӕ хъӕуты уавӕр афтӕ, уӕлдайдӕр та хохмӕ хӕстӕг чи уыцы хъӕуты, стӕй хӕххон хъӕуты, уым та дзурын дӕр нӕ хъӕуы, бирӕтӕ дзы скъола дӕр нӕй, сывӕллӕттӕ дзы кӕй нӕ, уый тыххӕй. Фӕлӕ мӕнӕ нӕ программӕйы райдайӕн дзурын куы райдыдтам, ома сӕрмагондӕй программӕйыл кусын райдыдтой, хъӕуты рӕзты тыххӕй райдыдтой, зӕгъгӕ, дарддӕр кӕнынц, ӕмӕ ног азӕй фӕстӕмӕ фӕндзай ног хӕдзары Ирыстоны хъӕуты фӕзындзӕн, зӕгъгӕ. Ер уыцы хъуыддаг фыццаг фехъусын кодтой Дыгурмӕ районы администрацийы кусджытӕ куы сымбырд сты, уӕд. Сымах хъӕутӕм уыцы программӕ хаудзӕни? Хаудзӕнӕй зонӕнӕй архайджани был, цӕмӕй сыва уымӕй. Ке бон, ке фӕрӕзнитӕ нӕ нцӕ, ӕвӕджи уонӕн есе фӕсевӕд хӕдзары гъӕуаггин кай уӕхӕнттӕ дӕр, ке бон нӕй хӕдзары скӕнун уӕхӕнттӕ дӕр ма кӕсӕм ма куд бахауонцӕ, уобӕл архайдзиан мах дӕр. Ацы хъуыддаг нӕуый нырма у ногдзинад, гӕнӕнимӕ йӕ адӕм се ппӕт дӕр нӕма зонынц, фӕлӕ ныридӕгӕн уал исчи загъта, мӕнӕ мӕн фӕндид уыцы программӕйы бацархайын. Нуртӕккӕ некема ӕгасӕй дӕр ма куд фиццаг уотӕ тӕрсгӕ кӕнунцӕ, куд уодзӕй, чи уодзӕй, ма фал нӕуӕг анзи байархайдзиан, цӕмӕй хуарзмӕ рацӕуа еци программӕ уобӕл. Хорз, Диана ӕмӕ Люба, сымах стут нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы цур цы советы ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнджытӕ, алы хъӕуӕй дӕр дзы минӕвӕрттӕ, сымах стут ӕхсӕрысӕр ӕмӕ Толдзгунӕй минӕвӕрттӕ. Зӕгъут-ма, фыццаг хатт нӕм ӕрбацыдыстут не студимӕ, ома куыд ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнджытӕ, афтӕ хъӕуты номӕй. Цӕй мидӕг сты сымахӕн уӕ хӕстӕ, стӕй уӕ размӕ цавӕр нысантӕ вӕрд и? Мах адӕм ӕма хецауади астӕу ан минӕвӕрттӕ. Адӕммӕ чи фарстатӕ фӕууй, кӕцидӕр гъуддӕгтӕ сӕ бон исаразун нӕ фӕууй, ма мах уой базонӕн, ма сӕ идарддӕр хецауади уӕнгӕ хӕссӕн, игъосун син кӕнӕн, нӕ бон цӕмӕй уомӕй фӕййанхус кӕнӕн. Фал нур бунӕттӕ нин бӕрӕггонд нин нӕй мӕнӕ ардӕм ӕрбацудан, зӕгъгӕ, уотӕ. Ома куд, Диана, бунӕттӕн бӕрӕг нӕй ома? Кабинет. А, ома кӕм кусат, ахӕм кусӕнуӕттӕ уын нӕй? Нӕма нин ес. Ма бамбурдон нӕхе совет нин ес, Константин Толчилов на совете председатель, собранитӕ нин фӕууй, ӕмбурдтитӕ. Ма Зӕрдӕй нӕ рацӕун гъӕуй райони хецауадӕ нӕ хъӕбӕр зӕрдӕй ба агурдтонцӕ, ӕнхус нин кӕнунцӕ, ци фарс нӕмӕ дарунцӕ, чи фарстатӕ нӕмӕ фӕууй, уомӕй фӕццӕуӕн хецауадӕмӕ, уонӕн сӕ фегъосун кӕнӕн. Ма етӕ дӕр нӕмӕ кӕсунцӕ, ӕнхус нин кӕнунцӕ. Кӕцидӕр фарстатӕ ба лӕдӕрун ӕй гъӕуй уой дӕр, что алли фарста мах бон нӕй исӕнхӕст кӕнун. Ма уой ба уже сӕрдар ведомствитӕмӕ игъосун кӕнӕн, ма удта сӕмӕ кӕсӕн, нӕ цӕстӕ дарӕн, куд арӕзт цӕунцӕ ечи гъуддӕгтӕ. Хорз, Люба, афтӕ зӕгъут, сымах стут адӕмы хсӕн ӕмӕ хицауады хсӕн минӕвӕрттӕ, нӕ? Дзырдӕн зӕгъӕм, фӕстаг хатт Ермана дӕ зӕрдыл кӕй лӕууы, ахӕм цау кӕнӕ курдиат Толдзгуны адӕм уым ӕрбацыдысты ӕмӕ загътой, мӕнӕ еумӕ-еумӕй тыхсӕн баххуыс нын кӕнут, цавӕр хъуыддаг уыди уый, ӕмӕ сын ӕй сымах куыд алыг кодтат? Ну, зӕгъӕн, мӕнӕ еци уӕхӕн адӕмтӕ гъӕути гъулӕггагӕн кустджын нӕййе, цӕмӕй сӕйгӕ адӕм дӕр си берӕ, ма цӕмӕй сӕ се нӕнездзийнадӕ фӕххуӕздӕр кӕнонцӕ, берети цӕун фӕгъгъӕуй ӕндӕр идард рауӕнтӕмӕ. Мӕнӕ куд фӕззӕгъунцӕ, квотӕ сӕ багъӕуй. Ма еуӕхӕн лӕг нӕма адтӕй, еуӕхӕн биччеу Будайтӕй ӕхуӕдӕг не скодтайдӕ, ма багъудӕй ӕнхус ма мӕхецӕн ӕй ихӕсӕн райстон. Фӕймӕ кӕсон, куд мӕнӕ хецауадӕ ма адӕми астӕу минӕвар куд адтӕй, уомӕ гӕсгӕ ма е не скодтан ечи хабӕрттӕ фӕццудӕй идард рауӕнмӕ, син операци кодтонцӕ ма фӕххуарз ӕй. Мом науи арӕхтӕ цавӕр курдиӕттимӕ, цавӕр хъӕзтытимӕ ӕрбацӕуынц адӕм? Ну, фулдӕр корунцӕ ӕнхус, материальный ӕнхус. Потом уой туххӕн ӕма мӕгур ӕнцӕ, мӕгур зӕгъгӕ уотӕ нӕ зӕгъун, фал ӕнхусхъуаг ӕнхусхъуаг ӕнцӕ уой туххӕн ӕма си куст нӕййе. Куддӕрти архайунцӕ адӕн, фал уӕддӕр сӕмӕ кӕсун гъӕуй. Ма сын цас арӕх вӕййы уӕ бон баххуыс кӕнын, уымӕн ма советӕн дӕр нӕ йӕм фонди ӕхца уым кӕцӕй нӕ, ома ӕппынӕдзухдӕр уыцы ххуыс сымах фӕагурут кӕмӕй? Райони хецауади хӕццӕ, нӕ кустони хӕццӕ уонӕн Ма уын баххуыс кӕнынц? Банхус кӕнунцӕ хъӕбӕр хуарз. Хорз, тӕккӕ бӕлвырддӕр ныхас кӕндзыстӕм. Ӕппӕт уыцы фарстатыл сымахмӕ дӕр ма уыдзӕни фарстытӕ. Ныр та уал бакӕсдзыстӕм нӕ ӕрмӕг ӕхсӕрысӕрӕй. Адӕмы тыхсын кӕны иу хъуыддаг, иу фарст цавӕр у, уымӕ та бакӕсдзыстӕм экрантӕм, уый фӕстӕ раздӕхдзыстӕм не студимӕ. Боллоты Победа уый ӕнхъӕл никуы уыдис ӕмӕ йӕ хӕдзар йӕ бынатӕй фенкъуысдзӕн. Йӕ фыдыбӕттӕ дзӕгъӕлы фесты, хӕдзары къултӕ скъуынын райдыдтой. Фыццаг тынг бӕрӕг нӕ уыдис, фӕлӕ куыд фӕстӕдӕр, афтӕ къулы зыхъхъыр дӕлӕмӕ цӕугӕ стырдӕр кодта. Ардӕмӕ дӕр ӕркӕсетӕ, рахезетӕ. Мӕнӕ нӕ фӕрстӕ ниффӕсхъӕтӕнцӕ. Ма ӕрдинӕхмӕ тох кӕнун неке бон ӕй. Ма ин чи кӕнӕн бухсӕн мадта куд кӕнӕн? Уотемӕй ба хӕдзӕрттӕ раги бацалцӕг кодтайнӕ? О, еу фондз анзи сӕбӕл цӕуй, ӕрӕги сӕ бацалцӕг кодта, нӕ хъиамӕттӕ, нӕ фудӕбӕнттӕ исхарз кодта ма бӕргӕ зин ӕй, фал бухсӕн мадта чи кӕнӕн? Мӕнӕ нӕ пъолтӕ дӕр уотӕ мӕнӕ рафӕсхъетӕнцӕ, а? Зӕххызмӕлд хъӕуы ӕрмӕст Боллоты хӕдзар нӕ бахъыгдардта. Ис ма дзы цыппар хӕдзары, фӕлӕ дзы кӕцыдӕртыл тынгдӕр фӕбӕрӕг. Цӕй аххос у фыдбылыз, уый ӕрӕджы сбӕрӕг кодтой. Фӕхабар кодтой районы хицауадмӕ ӕмӕ уыдон ӕрцыдысты специалисттимӕ, ӕркастысты хӕдзӕртты уавӕрмӕ, фӕлӕ сын сӕ бон баххуыс кӕнын не сси. Горӕтӕй ба нӕмӕ ӕрцудӕнцӕ, уой дӕр гъӕуи хецау ӕркодта, райони хецауади хӕццӕ геологоразведкӕ Ма фӕккастӕнцӕ, фӕрразел-базел кодтонцӕ. Ма зӕгъгӕ, ӕхсӕри сӕр цӕмӕй белӕбӕл берегоукрепляющие сооружениятӕ искӕна государство, уомӕй дан ӕхсӕри сӕр ӕртӕ хатти выселить искӕнун е дан ӕнцондӕр ӕй. Джимиты Ӕхсарӕй хӕдзар дӕр алырдӕмты фӕкъӕртт ис. Къултӕ скъуынынц, дуӕрттӕ нал ӕхгӕнынц, йӕ рудзгуытӕ сӕттын байдыдтой. Дыууӕ азы размӕ куы бафиппайдта, йӕ хӕдзар хӕлын байдыдта, зӕгъгӕ, уӕд йӕ хӕдзӕрттыл ног фидар фундамент скодта, фӕлӕ уый ницы ахъаз фӕци. Мӕнӕ дӕр дӕлӕмӕ тӕстӕй дӕлӕмоч кълегитӕ дӕр нӕ балигон кӕнунцӕ. Мӕнӕ ами уоламӕ дӕр мӕнӕ бӕрӕг ӕй. Ӕскъитӕ куд ӕнцӕ, е. Ачи къӕрзгитӕ ба цӕмӕ здастай? Басастонцӕ ма сӕ рафтудтон, ӕвгитӕ дӕр ма басастонцӕ. Ма истастон, кӕд зони уора ма мӕнӕ ами ӕндӕр хуасӕ ин адтӕй. Ма ма нур ачи уатмӕ медӕмӕ рохс кӕлуй? Нӕбал. Кӕцӕй ма кӕла, дууӕ къразги садтӕй ма нихгӕдтон. Ӕхсӕрысӕры цӕрджытӕн сӕ хӕдзӕрттӕм зилын ӕмӕ цалцӕг кӕнын нал цӕуы. Зонынц ӕй, цыфӕнды дзы куы скӕной, уӕддӕр иу цасдӕр рӕстӕгмӕ. Сӕ цӕрӕнбынӕттӕ куы ныккӕлой, уӕд цы фӕуыдзысты, ууыл дӕр ныр хъуыды кӕнын райдыдтой, ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хицауады ӕххуысмӕ. Саулохты Лана, Баситы Давид, Осетия, Ирыстон. И ахӕм хабӕрттӕ уал ӕхсӕрысӕрӕй Анатолий зӕгъ-ма, цы рцыди, уӕддӕр афтӕ раздӕр цы нӕ уыди, ӕмӕ ныр зӕхх змӕлын цӕмӕ райдыдта, ома зӕххы бын цавӕрдӕр архӕйдтытӕ цӕуы, цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ ӕрдзон фӕзынд. Цы уын загътой геологтӕ? Зӕнхӕ нур нӕ райдӕдта змӕлун, е раги райдӕдта змӕлун, фал и Белокайи идарддӕр адтӕй хӕдзӕрттӕй берӕ идарддӕр. Ма ирӕфтӕр райвулуй ма ӕхснӕнгӕ цудӕй, ма нура кӕрзбелӕ нецӕй, ма нура дон арӕзти нӕбал цӕуй, фал гъӕуи бунтӕ дон лӕдӕрсуй ма кӕлгӕ цӕуй. Раздӕр дзы уыцы хъуыддаг нӕ уыди? Хӕдзӕрттӕ не змалдӕнцӕ. Ӕмӕ нырма дон фылдӕр фӕци, цӕмӕ райдыдта? Нӕ фӕцӕй дон фулдӕр, фал и зӕнхӕ хе уотӕ змӕлуй ӕма и хӕдзӕрттӕ хе уоййадӕбӕл, и хӕдзӕрттӕ уже еу фондз анзей размӕ райдӕдтонцӕ сабургай змӕлун. Ма уӕд райони хецауадти Хамихъоти Борек ма уомӕ ӕрцудтӕн, ма ин загътон, мӕнӕ хатӕй положение, дӕллӕй Малхъарти Валерики хӕдзари рӕбун фиццаг екӕлун райдӕдта. Ма афонси бунӕттӕ адтӕй ӕдзӕхӕра ӕма линниктӕ, ӕндӕртӕ бӕлӕстӕ етӕ ракалдӕнцӕ билӕй. Ма фиццаг уой туххӕй ӕрцудтӕн, уӕд ма ба иннетӕ дӕр ма гъе уӕд райдӕдта небӕл зелун. Борикки рӕстӕги кодтан, адӕм дӕр ӕркодта, цалдӕр специалисти, берӕ специалисттӕ ӕрцӕйуонцӕ. Ма ин сӕ бон нечи, нур бонӕй-бонмӕ фуддӕргӕнгӕ цӕуй. Е нур дӕр бабӕй нур ӕрӕги ракалдӕй ма фӕссабурдӕр ӕй. Е нур бабӕй уарунтӕ ку райдайа, уалдзӕги удта бабӕй никки хъӕбӕрдӕр фезмӕлдзӕнӕй. Ма нцӕ лӕгъуз уавӕри многодетный исий еу хӕдзарӕ, вот. Ма мӕнӕ ачи Джимитӕ хӕдзари вообще медӕгӕй цӕрунмӕ нӕбал бӕззуй, цӕргӕ дӕр си нӕ кӕнуй, утхъун ӕма никкӕлдзӕнӕй уоми. Модӕ кӕм вӕййы? Ӕндеккӕй еу минкъий комнати ес, мӕхе уоми цӕруй. Вот. Лӕгъуз уавӕр ин сӕ рӕстӕгӕй, фал нури хецауадӕ скодтам мӕнӕ гӕгъӕдитӕ чидӕр гъудӕй, уони хъӕбӕр байархайдтонцӕ нӕ нӕуӕг хецауадӕ райони, рарвистонцӕ гӕгъӕдитӕ Мӕскумӕ, исрӕвдзӕ кодтонцӕ, ма хезунцӕ хенура ӕнхус син кӕндзӕнцӕ, ма хе уой ӕнгъӕлдзауӕнцӕ, хъӕбӕр хуарз зӕрдӕ байвардтонцӕ, ма ӕнгъӕлдзауӕнцӕ хече гъуддагмӕ. Кӕд гӕнӕн и, Анатолий, уӕд ацы фарстыл тӕккӕ гыццыл чысыл ма ныхас кӕндзыстӕм, фӕлӕ уый уыдзӕни цалдӕр минут фӕстӕ. Табуафси, сӕмбӕлдзыстӕм. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ Комӕй-коммӕ. Мӕ бон ныхас кӕнӕм Толдзгуынмӕ ӕхсӕрысӕр. Цы уавӕры сты, цавӕр тыхстдзинӕдты мидӕг цӕрынц, стӕй хорздзинадӕй сӕм цы рцыди йӕ уыдӕттыл. Ныхас кодтам ӕхсӕрысӕры хӕдзӕрттӕ дӕлӕмӕ кӕй цӕуынц, кӕй сӕттынц, йӕ уый тыххӕй. Анатолий, зӕгъ-ма, науи уыцы хӕдзӕрттӕ куы амадтой, уӕд-иу раздӕр Советон Цӕдисы заманы уыди сӕрмагонд къамис, геологон, мӕнӕ ныртӕккӕ ӕхсӕрысӕрмӕ чи ныццыди мӕ чи бӕрӕг кодта, уыцы уавӕрмӕ цӕмӕ ӕрцыдысты хӕдзӕрттӕ, зӕгъгӕ, уыдон. Мӕ уыдон дзырдтой, мӕнӕ ам хӕдзар самайӕн ис, ам та нӕй, уӕлдайдӕр сымах стут хохрӕбын хъӕу. Мӕ куыд рауади афтӕ, ӕмӕ ныр змӕлын райдыдтой, мӕ хӕдзӕрттӕ куы арӕзтой, уӕд цӕрджытӕ никӕимӕ ныхас кодтой, уынаффӕ нӕ кодтой, ис дзы аразӕн хӕдзӕрттӕ ӕви нӕ. Уӕд рӕстӕгутӕ адтӕй ма уӕхӕн гъӕутӕмӕ уӕхӕнттӕ неке цудӕй. Уӕд гъӕуи адтӕй колхоз, ма хӕдзарӕ еске ку гъӕуидӕ кӕнун, зӕнхӕ ку гъӕуидӕ, уӕд колхози хецаумӕ бацӕуидӕ, дарун кӕнидӕ е гъуддаг, ма ин колхоз раттидӕ зӕнхӕ хӕдзарӕ кӕнунмӕ. Ма имӕ бон цӕмӕ уидӕ, е дӕр колхоз дӕр кастӕй, удта скӕниуонцӕ хӕдзарӕн дӕр аци уӕхӕн Эде некӕд неке цудӕй мӕнӕ ӕркӕсонцӕ, ечи куст ка кӕнуй, етӕ ӕркӕсонцӕ, ма се нгъезуй кӕнун, не нгъезуй кӕнун, уӕхӕнттӕ се нӕ адтӕй. Ӕма енур ачи хӕдзӕрттӕ ка нцӕ, уоми енур еунӕг хӕдзарӕ, ӕндӕр иннетӕ ба хсӕри сӕр конд ку рцудӕй, гьеуодӕй ардӕмӕ адтӕнцӕ уоми. Ома афтӕ пырх кӕнынц? Гьеуодӕй ардӕмӕ конд адтӕнцӕ. И хӕдзӕрттӕ ма син сӕрӕбун ба нӕуӕгдӕр хӕдзӕрттӕ скодтонцӕ, ма зӕронд нихалдтонцӕ рӕбун ба нӕуӕг хӕдзарӕ. Ма уӕди рӕстӕги нӕ калдӕй, уӕди рӕстӕги не змалдӕй зӕнхӕ нура ӕзмӕлуй. Ӕндӕр ба еунӕг хӕдзарӕ фӕстагдӕр конд ӕрцудӕй, кӕчи 90 90-ти годти кӕддӕр конд ӕрцудӕй еунӕг хӕдзарӕй. Нетӕ ба рагон зӕронд бунӕттӕ нцӕ. Ер афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ ивдзинӕдтӕ цӕуы ныртӕккӕ ӕппӕт къорийыл, зӕхкъорийыл ивдзинӕдтӕ дӕр уый тыххӕй цӕуынц геологон ивдзинӕдтӕ. Кӕд ма ноджы афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ раздӕр ахӕм хъуыддӕгтӕ нӕ уыди цаутӕ, цӕмӕй мӕнӕ хӕдзары къул базмӕла, йе фӕз уа. Фӕлӕ афтӕ загътай, мӕ Мӕскуы сымахмӕ фӕкӕсдзӕни ӕмӕ уын баххуыс кӕндзӕни. Цӕмӕй уӕм фӕкӕсдзысты ӕмӕ уыцы ӕххуыс кӕд ӕрцӕудзӕни? Ечен хуз гӕгъӕдитӕ рарвистан, иссӕ кодтонцӕ, район сӕмӕ хъӕбӕр фӕккастӕй, сӕ гӕгъӕдитӕ кӕнунмӕ нур рӕстӕг хӕдзӕрттӕ кӕмӕндӕрти формулятгонддӕр нӕ адтӕнцӕ, ма син сӕ райони хецауадӕ сӕмӕ фӕккастӕнцӕ, ма син сӕ цубур рӕстӕгмӕ скодтонцӕ. Ма сӕ барӕвдзӕ кодтонцӕ, ма сӕ рарвистонцӕ Мӕскумӕ, гӕгъӕдитӕ, сӕ фонджемӕн дӕр. Ма еу бонӕ дӕр фарстон райони хецауади ма хезӕн, мӕнӕ нӕуӕг анзи син гъуама ӕхцай фӕрӕзнӕй сӕмӕ фӕккӕсонцӕ ма идарддӕр алке гъуддаг кӕндзӕй, хӕдзарӕ скӕндзӕй, гъӕуи медӕги кенӕ балхӕндзӕй. Вот, еуӕхӕн дзуапп не рабардтонцӕ. Ма уӕд нӕ тӕрсут ӕхсӕрысӕрӕй сӕ алидзын куы бафӕнда, уымӕй? Гӕнӕн ӕма мал ку уӕд гъӕубӕстӕй неке рауадзиан, гъӕубӕстӕмӕ ба нӕ бон райсунӕй. Ма сӕ уадзут. Вот. Архайджан, цӕмӕй гъӕубӕсти байзайонцӕ хе уобӕл хе хъӕбӕр фӕндуй рацӕгӕй. Вот, сӕхе дӕр фӕндуй рацӕгӕй. Вот ма гъуама гъӕубӕсти байзайонцӕ. Бузныг, Анатолий. Павел, зӕгъ-ма, ӕхсӕрӕсӕры хъыгдарынц, зӕхх кӕй змӕлы ӕмӕ дон бынӕй зӕхх кӕй ласы, уый. Толдзгуыны та цавӕр ӕрдзон фыдбылызтӕ хъыгдарынц цӕрджыты? Кӕд дзы ахӕмтӕ ис, уӕд? Махӕн зӕнхӕ не змӕлуй, фал махмӕ еунӕг къулумпидзийнадӕ ес, толдзгунӕй къуппуртӕбӕл лӕууй, техтӕбӕл. Ма кардзуарунтӕ ку рацӕуй уалдзӕги, уӕд нин нӕ нӕдтӕ рахснуй. Ма нин хейӕй иссӕуӕн нӕмӕ зин фӕууй. Сӕйгӕласӕн машинӕн дӕр, ӕнӕуой машинтӕн дӕр зин фӕууй, ма ахед кӕнгӕ фӕуунцӕ. Момон исты бакӕнӕн и? Ма бӕргӕ кӕнӕн, фал уойбӕрцӕ хорӕ калӕн, фал алли уаруни фӕсте дӕр ма нин зӕрдӕй вӕрунцӕ. Иннӕ анзмӕ программӕ гъӕумӕ ӕхемӕ уӕхӕн фӕрӕзнитӕ дӕр нӕййе, райони дӕр нӕййе. Республики нуртӕккӕ райони хецауадӕ дӕр ибӕл косунцӕ. Иннӕ анзмӕ зӕгъгӕ кӕд нӕ бон исуа, уӕд уӕддӕр ести гъӕунгтӕ фӕххуӕздӕр кӕнӕн. Ома бацалцӕг кӕнӕн, асфальт сӕвӕрын. Кенӕ асфальт, кенӕ хъӕбӕрдӕр ести, цӕмӕй ма балӕхсна, уомӕй ин ести тӕргъуди кӕнунмӕ. Ӕндӕр ба мӕнӕ зӕнхӕ фезмӕлдӕй уӕхӕн хабӕрттӕ ба махмӕ нӕййе. Науимӕ уыдыстӕм мах канд ӕхсӕрсӕр нӕ, фӕлӕ Толдзгуны дӕр. Нӕ уацхӕсджытӕ ныхас кодтой адӕмимӕ, цы нӕ тыхсын кӕны, зӕгъгӕ, цы дзуапп нын радтой. Хӕрзцыбырӕй бакӕсӕм уыцы видеоӕрмӕгмӕ. Табуафси. Мӕн тыхсын кӕны лично мӕхи, ӕз гипертоник дӕн. Мӕ мын арӕх фӕхъӕуы уколтӕ кӕнын. Мӕ цӕмӕй уколтӕ, укол диссаг нӕ, фӕлӕ капельницӕтӕ вӕрын. Мӕ капельницӕтӕ вӕрын махмӕ нӕй сын бар, потому что дохтур дӕ уӕлхъус куы нӕ лӕууа, дын реакцийӕ куы радта, дын ӕрмӕст фельдшер цы ракӕндзин. Гъӕуи ба фиццагидӕр фиццагидӕр ӕнцӕ дон ӕма нӕдтӕ. Ма нӕдтӕ уже зӕгъун ӕнгъезуй мӕнӕ ами нӕ гъӕуккаг биццеутӕ ес нӕмӕ хъаурӕгин биццеутӕ. Ма хет фӕккастӕнцӕ еу къуар анзей размӕ ремонт кӕнун нӕ нӕдтӕ, ма хеуони фӕрчи ма нур нӕдти номбӕл ка е, етӕ ӕнцӕ. Фӕсевӕдӕн дӕр нӕййес сӕхе кӕми райсӕрхонцӕ изӕрӕй-изӕрмӕ уӕхӕн рауӕн дӕр. Ма сӕ фӕндуй мӕнӕ спортивон фӕзӕ кӕми искӕнонцӕ. Райархайдтонцӕ еу рӕстӕги, кӕд ма адтӕй уӕхӕн гъуддаг, ма скъола дӕлӕ сельсовети пъадвали искодтонцӕ сӕхецӕн бунат. Ма уоми ка штангӕ иста, ка бонети хуӕстӕй уотитӕ кустонцӕ сӕхецӕн. Удта бабӕй мӕн ами спортивный идея спортзал скъолай хурфи. Ма бабӕй мӕгур уордӕмӕ дӕр фӕррацо-бацо кодтонцӕ, хецауадӕмӕ фӕццӕйонцӕ, банауагъта уордӕмӕ гъазунмӕ, волейболӕй гъазунмӕ, естӕмӕй гъазунмӕ. Ма сӕ ӕрбауаджонцӕ, фал уотӕ дӕр кӕми фӕууй. Сувӕллӕнттӕ сӕумӕй баудта цъумурмӕ бацӕуионцӕ, ма уотӕ дӕр сӕ нӕбал бауагътонцӕ. Ма мӕгур хе уотемӕй гъезӕмӕрттӕ кӕнунцӕ. Ахӕм хабӕрттӕ тыхсын кӕнынц Толдзгуны цӕрджытӕ. Райдайдзыстӕм уӕд фӕсивӕдӕй спортивон фӕз сын нӕй, фӕздӕр нӕ, фӕлӕ бӕстыхай. Ерусы хъуыддаг искуыд лыг кӕнут ӕви куыд? Ныр уобӕл мӕнӕ ӕрӕги дӕр дзурдтан скъолай хецау нӕуӕг райдайӕгӕй спортзалбӕл дӕр. Ма спортзал дӕр фӕсевӕдӕн игонгонд уодзӕй ӕрмӕстдӕр ӕфснайд ку цӕуа, уомӕй. Удта ма си адтӕй нур нӕмӕ мӕнӕ амбулатори загътан, хъӕбӕр хуарз амбулатори скодтонцӕ нӕуӕг. Зӕронд кӕми адтӕй, уоми ба ма еу бонӕ дӕр кастан, ма скъолай директор ка, е дӕр гъос бадардта, район дӕр ма зӕгъгӕ фӕсевӕдӕн си тренажертӕ ести ниввӕрӕн. Ма бацалцӕгутӕ кӕндиан. Ма бал уӕддӕр уоми бустӕги единоводзӕй зали хузӕн мӕнӕ, фал уӕддӕр сӕ рӕстӕг кӕми уолӕфонцӕ, уӕхӕн бунатбӕл сӕнодзӕй. Науи зӕронд амбулатори чи у, уый нырма хъӕуы йӕ цардтеттӕ ӕнӕвнӕлд? Ихӕлд нӕмайӕй гъеуой туххӕй уагътан дарӕн, мӕнӕ багъӕуаги истӕмӕн. Ма гъеуомӕ ӕркастан, ма исбӕл сеуой кърӕстӕ ин скӕнджан, фӕннӕмӕ кӕссӕнцӕ район дӕр, ма гъе уотемӕй е ести хузти рацӕуджан ечи фарстайбӕл. Спортзал ба фӕсевӕдӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзӕнӕй, мӕнӕ скъолай директори хӕццӕ дӕр дзубанди кодтам, ма зӕгъгӕ, мӕхуӕдӕг дӕр ами уодзӕнӕн, ӕндӕр дӕр ма. Спортзали фарста дӕр ниллух кӕндзиан. Гӕнӕн ис ма фӕсивӕд сӕхӕдӕг дӕр фӕкӕсдзысты, ахӕм хъуыддӕгтӕ дзы вӕййы? О, фӕсивӕд сӕхуӕдтӕ дӕр фӕкӕсдзӕнцӕ, есе ракустӕгтӕ ма ка зӕгъуй, фӕкӕсиан еуӕхӕнттӕ. Хорз, Люба, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ ӕрдӕбон сылгоймаг загъта, зӕгъгӕ, капельницӕтӕ кӕй хонынц, уый кӕныны бар сӕ нӕ вӕййы фелсыртӕн. Ӕмӕ уый тыххӕй фӕхъӕуы цӕуын кӕнӕ хӕстӕгдӕр центрон хъӕумӕ. Ер уыцы уавӕр ӕхсӕрысӕр дӕр мӕмӕ гӕсгӕ афтӕ у, ӕндӕр хуыздӕр нӕу. Куыд сын баххуыс кӕнӕн и, цӕмӕй сӕ уавӕр фӕхуыздӕр уа, уымӕн ма ног ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады реформӕ конд куы рцыди, уӕд уыцы ивддзинӕдтӕ ӕрцыдысты. Мӕ уый хъӕуы цӕрджытыл куыд фӕзынди? Мӕ сымахӕн уӕ бон цӕмӕй у баххуыс кӕнын адӕмӕн? Мӕнӕ дессӕгти хуарз амбулатори нӕмӕ скодтонцӕ. Алцӕмӕй ӕнхӕст, хъӕбӕр берӕ си кабинеттӕ, алчидӕр си ес, цӕмӕй мӕнӕ горӕтӕй ку рацӕуонцӕ кенӕ ӕндӕр рауӕнӕй дохтиртӕ, уӕд алли дохтир дӕр абонӕй адӕм спринимать кӕн. Фал мӕнӕ куд загъта ечи силгоймаг, уотӕ ба берӕ адӕм, хестӕр адӕм цӕруй нуртӕккӕ в основном гъӕути. Уони ба гъӕуй тагъд ӕнхус. Ма сӕ багъӕуй хуасӕ, капельництӕ куд загъта, мӕгули хунуй е. Ма фельдшери бомбанӕй уацгӕ дӕр нӕ кӕнунцӕ. Уый фехъуыстам, уыдӕттӕ иуылдӕр фехъуыстам, фӕлӕ цӕмӕй-иу баххуыс кӕнын Е нургин ку раттиуонцӕ дохтир, врач, цӕмӕй кӕса. Курдиат, ус курдиат бахастат ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады Адтӕй нӕмӕ министр образования, хатир кӕнтӕ, здравоохранения кай, е нӕхе гъӕуи адтӕй. Ма имӕ равардтан ечи ахсджиаг фарст, ма нин загъта, уӕ гъӕуи уойбӕрцӕ адӕм нӕййе, цӕмӕй федӕн государство феда, цӕмӕй дохтирӕн зарплата хеуойбӕрцӕ. Ма нӕмӕ еу хатт ӕрбацӕуй кенӕ дууӕ хатти къуӕремӕ. Ма и ба ӕгасӕй фагӕ нӕй. Гъӕу ба мӕнӕт ӕнгон нӕ цӕруй, фал Ома, сымахӕн та уӕ хъуыды афтӕ у, ӕмӕ дзы хъӕуы дохтыр, цӕмӕй арӕхдӕр цӕуа афтӕ. Арӕхдӕр нӕмӕ дохтыр уӕ курдиӕттӕ арӕхдӕр фыссын нӕ хъӕуы? Ма сӕ ниффинсӕн фӕццӕзӕгъӕн. Мӕнӕ, мӕнӕ Бетари фурти хӕццӕ нӕмӕ ӕмбурдтӕ ку фӕууй, уӕддӕр ӕй бахӕссӕн нӕ курдиадӕ уордӕмӕ дӕр. Мӕнӕ зӕрдӕ бӕргӕ ивӕрунцӕ чидӕр къулумпидзийнӕдтӕ си фӕууй, ӕвӕдзи, мах куд фӕндуй, уотӕ нӕ рауайуй гъуддаг ӕндӕра. Алыхуызон аххосӕгтӕ вӕййы, фӕлӕ уӕддӕр адӕмы цы хъӕуы сӕ хорздзинадӕн, се нӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕнын, уый хъӕуы, цӕмӕй ууыл куыст цӕуа. Нӕ уый та ӕхсӕрӕсӕр амбулаторийы цы уавӕры ис, сымахӕн у ног цалцӕггонд, уый зонӕм. Фӕлӕ хатыр бакӕнӕм, Павел, фӕлӕ ӕхсӕрӕсӕр амбулатори та цы уавӕры, уый фендзыстӕм ныртӕккӕ нӕ экрантыл, уый фӕстӕ тар ныхас кӕндзыстӕм табуафси. Чысыл хъӕу Ӕхсӕрысӕр амбулатори кусы 30 азӕй фылдӕр. Фыццаг бакастӕй ӕдзӕллаг бӕстыхай у. Йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцуды, уыдон ӕвӕстиатӕй ардӕм фезгъорынц. Медицинон кусӕнуатӕн мидӕгӕй дӕр йӕ уавӕртӕ хуыздӕр не сты. Къахыр къултӕ ӕмӕ зӕронд пъолтӕ. Йӕ саразынӕй нырмӕ йӕм ӕвнӕлд нӕма ӕрцыди. Ивинаг сты амбулаторийы цар ӕмӕ хъармгӕнӕн системӕ, уыимӕ ма дзы нӕй дон дӕр. Папи косгутӕ ӕй мах алкӕддӕр ан арӕзт. Особенно мӕнӕ нуртӕкки ба еунӕгӕй косуй. Ма хаттӕй-хатт ӕфсӕрми дӕр ӕрбакӕнун ма ӕрбацӕун, ахидчи фӕуун. Уомӕн ӕма ин къапеккитӕ федунцӕ. Косгӕ ба кӕнуй, чи ин ӕнгъезуй, уоми фулдӕр дӕр фӕууй. Ӕхсӕвӕ афони, ӕнафони, любой афони дӕр имӕ ку бадзорай, уӕд ӕрбацӕуй алкӕмӕ дӕр. Баанхос кӕнуй. Ӕцӕгӕйдӕр фелсырты мызд у бынтон гыццыл. Ӕртӕ азы размӕ сын фӕкъаддӕр кодтой сӕ мызд, йӕ куыстӕй айстой сылгоймӕгты дохтыры дӕр. Ныртӕккӕ ма дзы баззад дыууӕ кусӕджы. Лӕггад кӕнынц 330 адӕймагӕн, уыдонӕй 72 сты сывӕллӕттӕ. Малаты Ритӕ йӕ райгуырӕн хъӕуы кусы фондз ӕмӕ дыууиссӕдз азы. Уӕдӕ йӕ абонмӕ йӕ рынчынтыл йӕ зӕрдӕ иу бон дӕр нӕма сивта. Оплата труда не минкъиймӕ полставка был. Енур ай 5000, мама 4700 райсун, пять райсун хеуота, фондз райсун хеуота. Алли бон дӕр косгӕ. Ну, берӕ нӕ косун рӕстӕг сахатти ма 15 минут. Фал уӕддӕр еуей хатт ма байзайун фулдӕр хенун сӕйгиддӕр ку рбацӕуй, е уӕддӕр сӕ куд ниууадздзӕн, гъема рӕстӕг фӕцӕй ма фӕууайун, зӕгъгӕ, уотӕ дӕр нӕййес. Кӕлухы цӕрджытӕ дӕр цӕуынц ацы амбулаторимӕ. Ритӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй хостӕ фаг сты. Алцыдӕр сын дӕтты районы рынчындон. Уӕдӕ Цыколайы тагъд ӕххуысы машинӕ дӕр 15 минутмӕ хъӕумӕ ӕрбахӕццӕ вӕййы. Районы хицауад хъӕуы цӕрджытӕн зӕрдӕ бавӕрдта, 2002 азы амбулатори бӕстон сцалцӕг кӕнынӕй. Саулохты Лана, Баситы Давид, телекомпания «Осетия Ирыстон». Анатолий, ӕнхъӕлмӕ кӕсут уыд сымах цалцӕг кӕнын кӕд райдайдзысты амбулаторийы уымӕ? Гъӕубӕстӕ еугурдӕр ӕнгъӕлмӕ кӕсунцӕ ечи хуарз гъуддагмӕ, уомӕн ӕма мӕнӕ мӕн размӕ куд загъта, уотӕ гъӕубӕсти нуртӕккӕ фӕсевӕд уоййасӕ нӕбал ӕй. Хестӕр адӕмӕй уӕлдай си неке е. Кӕстӕртӕмӕ машинтӕ дӕр ес, етӕ горӕтмӕ дӕр иссӕудзӕнцӕ, фал етӕ багъӕуинцӕ, цӕун дӕр сӕ бон нӕй ма уони гъӕуй ече дохтури ӕнхус, ечи бунат, етӕ ӕрбацӕунцӕ уордӕмӕ. Ма нин зӕрдӕ хенур байвардтонцӕ, иннӕ анзмӕ сремонт кӕнджан, зӕгъгӕ, вот е ма хъӕбӕр ӕхцӕуӕнӕй хезунцӕ гъӕубӕстӕ, ечи хуарздзийнадӕ ма мах дӕр нӕ зӕрдӕ дарӕн. Куыстытӕ сындӕггай кӕй цӕуынц, уый хорз хъуыддаг. Павел, иу афон дзырдтой, зӕгъгӕ, амбулатори дзы ног сарӕзтой Толдзгуны, фӕлӕ дзы нӕй афтек ӕмӕ адӕм уымӕй тыхстысты. Хъуыддаг лыггонд ӕрцыди ӕви ныр дӕр ма афтӕ у? Гъуддаг фӕррӕвдзӕдӕр ӕй. Есе хуастӕ, ну, мӕнӕ фиццагидӕр ка гъӕуй, еуӕхӕн хуастӕ си нуртӕккӕ ес. Уый кӕм амбулаторийы? Амбулаторийы нӕхи хурфи аптекӕ ес. Фал мӕнӕ куд загъта, уӕд ӕртӕ сахатти, цуппар сахатти косуй. Уой туххӕй ма зарплатӕ дӕр Цай фӕрӕзнӕ дӕр уойбӕрцӕ нӕ ӕй зарплатӕ. Ма ӕхуӕдӕг ба е нур гъӕуи ӕрхӕтуй еу ӕхсӕз-авд километри фестӕгӕй, айдагъ сӕйгитӕбӕл. Ма ин фулдӕр дӕр фӕууй, ӕндӕр дӕр ма рауайуй, цӕунцӕ нӕмӕ дохтуртӕ дууӕ хатти, четверг ӕма понедельникки. Четверги педиатр, понедельники терапевт. Фал е уӕддӕр нӕй адӕмӕн мӕнӕ куд зӕгъӕн, уотӕ зӕрондтӕ. Молодойтӕ горӕтмӕ дӕр суайунцӕ, ӕндӕрмӕ дӕр, фал и зӕрӕндтӕ. Ма и зӕрӕндтӕн ба нӕ бӕргӕ фӕндуй. Ма главврачи хӕццӕ дӕр дзурдтан, Ма зӕрдӕ бӕргӕ ивардта, фал нечебал нур ба уӕддӕр еу дууӕ бон кӕми хуссонцӕ, дууӕ хуссӕни ку айдӕ. Мӕнӕ бонӕ стационарный ке хонунцӕ. Еу уӕхӕн дууӕ хуссӕни ку айдӕ, е уӕддӕр уидӕ хъӕбӕр хуарз. Ӕндӕр ба арӕзт ба ӕй хъӕбӕр хуарз. Е Мӕнӕ нӕуӕг министр фиццаг хатт ку рцудӕй, уӕд ку ркастӕй, уӕд ӕхуӕдӕг дес кодта, кӕми нӕ фӕккустон, уӕхӕн рауӕн, ефстаг рауӕн байзадӕй, ма зӕгъ, замечание кӕмӕ скӕнон. Е уӕхӕн бунат си нӕййе, е уӕхӕн Баззади ма дзы уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын, куыд фӕхонынц, ӕрфасын, хъуыддаг, уавӕртӕ ӕмӕ уӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтдзӕн. Ӕрмӕст сымах иунӕгӕй нӕ, фӕлӕ ӕххуысгӕнджыты фӕрцы, районы хицауады фӕрцы, министрады фӕрцы. Ма ныртӕккӕ зӕгъун ӕнгъезуй, ачи фӕстаг рӕстӕги айдагъ район нӕ, фал уӕллаг сӕрлӕугутӕ дӕр, республикӕй сӕрлӕугутӕ дӕр нуртӕккӕ гъӕутӕмӕ сӕхе куд рахаттонцӕ, уотӕ некӕд адтӕй. Айдагъ мӕнӕ фӕстаг рӕстӕги айдагъ Толдзгуни райони конд чи рцудӕй, етӕ си берӕ адтӕнцӕ конд. Тынг хорз хъуыддаг. Ма нур ба уонӕн дӕр Хуцау сарази фал изолдӕр ба кӕнгӕ чи гъуддӕгтӕ ма кӕнгӕй уонӕмӕ дӕр ма нӕмӕ фӕкӕсӕнтӕ ма ӕрцӕ. Хорз. Анатолий, бузныг, фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ Рафрайоны ӕхсӕрысӕрмӕ Толдзгун куыд цӕрынц ӕмӕ цӕмӕй цӕрынц, ууыл ныхас кӕнӕм абон не студийы. Зӕгъут-ма, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ӕхсӕрысӕры фарон аразын райдыдтой доны хӕтӕлтӕ. Ног доны хӕтӕлтӕ сӕвӕрдтой, ӕмӕ ныртӕккӕ хъӕу донхъуаг нӕу. Гъӕубӕстӕ нуртӕккӕ донӕй ӕфсесӕй, утечкӕ дӕр си нӕййе, ӕндӕр дӕр си нӕййе, хуарз цӕуй. Калухи проблемӕ адтӕй мӕхе уоми нӕ республики хецаумӕ мӕхе бахаттон, ма хече мӕ фарстаймӕ ку схъӕрттӕй, гъеуӕд иннӕмӕ кӕнун райдӕдтонцӕ ма Калухи дон некӕд адтӕй, гъенур цуппар 4700 метров линия хе уой дӕр хсӕнӕй, ма хе уой исаразтонцӕ ма Калухи дӕр дон цӕуй, гъе ма ин гъӕубӕсти номӕй хъӕбӕр арфӕ кӕнӕн, хечи хуарздзийнадӕ ке искодта син, хе уомӕй ин хъӕбӕр арфӕ кӕнӕн, Хуцау си саразӕд. Дони гъуддаг хуарз ӕй махмӕ. Хорздзинад ӕхсӕрсӕрмӕ Калух цӕрджытӕн уӕд Толдзгуны та доны уавӕр куыд у? Толдзгуни дӕр фӕстаг рӕстӕги раййивтонцӕ хӕтӕлтӕ гъӕуи хурфе. Фал нӕмӕ дон зӕнхи бунӕй чъиргӕ донӕй. Ма ечи скважинӕбӕл ба цӕуй уже 60 лет. Ма ӕнасос ӕййевунӕн хъӕбӕр проблем иссӕй, удта нӕбал нимбудӕй. Енур еу ӕрӕги ӕртӕ бонемӕ ӕнасос дууӕ хатти раййивтан. Ӕнасос ба кӕнуй 700 соми, 70 тысячи. Ма цубур рӕстӕги бонмӕ, дууӕ бонемӕ ӕййевд ӕрцудӕй. Ма нӕмӕ ес курдиадӕ мах дӕр кӕд, кӕд гӕнӕн ес, еуӕд еуей корӕган, ма нин ӕй цӕмӕй цӕугӕдон исуа кенӕ цӕхолӕй, кенӕ ес ӕндӕр бунӕттӕ, ма еуӕрдигӕй нӕмӕ уагъд куд ӕрцӕуа. Ӕндӕр ба адтӕй рӕстӕгутӕ, ма суткӕ дууӕ сахатти уидӕ ӕреугурдон. Фал мӕнӕ фӕстагмӕ ба хурфи хӕтӕлтӕ ӕййивд ку рцудӕнцӕ, гъӕуи хурфи, удта дон фӕххуӕздӕр ӕй, фал нӕхе ба хъӕбӕр къулумпи кӕнуй. Во фарст науи райони зонунц? Зонунцӕ, е нур нин есвет айдагъ есвет кай, е дӕр нин хъазарбӕл лӕууй. Е нур ӕрхун кӕммӕ ян. Ма чумбурд кӕнӕн ӕхца, е ин даже свет ке хорӕн, уой ӕмбес-ӕмбесмӕ дӕр нӕ хъӕртуй. Е нур бахонӕн еу 60 тысячи ӕхцайи свет. Ӕмбурд ба кӕнуй ӕфтӕсмини. Бамбӕрстон. Тӕккӕ байхъусдзыстӕм та ногӕй адӕмы ныхӕстӕм, адӕмы хъуыдытӕм, уыдон та сты ӕхсӕрысӕрӕй. Цы нын радзырдтой, табуафси кӕсӕм. Освещение ма фиццаг бӕргӕ си администраци ӕхуӕдӕг кӕнидӕ ма регулярно конд цудӕнцӕ. Нур ба ӕндӕр куддӕртӕ сӕ скодтонцӕ, анӕмӕ нӕбал хаунцӕ. Ма нур кӕдӕйдӕр ардӕмӕ ку сӕ ниссагътонцӕ нӕуӕг фанартӕ, уӕд ӕй ардӕмӕ ба басугъдӕнцӕ ма нуртӕкки ба нӕмӕ е дӕр ӕй гъӕуагӕджийнадӕ. Ардӕмӕ над чи хузӕн адтӕй, цӕуӕн адтӕй ма над конд ӕрцудӕй. Дӕнттӕ полностью ӕййивд ӕрцудӕнцӕ ма начи раун. Садикбӕл хъӕбӕр берӕ фӕдздзурдтан детсадбӕл. Детский сад функционировать кӕнуй Скъола, скъолай фарсмӕ ес скъола, ес медицинский пункт, ну, ремонт кӕнуйнагӕй рӕсӕгӕй хъӕбӕр хуарз торговый точка, почта косуй. Цӕрунӕн че гъӕуй, это в основном ӕнцӕ. Конечно, еубол дзорӕг неманӕ нечи гъӕуагӕ, нечи нӕ гъӕуй. Фарстатӕ берӕ нцӕ. Ахӕм хъуыды, Анатолий. Фӕлӕ загътой, уынгты рухс къуылымпытимӕ кӕй судзы, уый тыххӕй нӕ уый иннӕ фарстытӕй бынтон афтӕ къуылымпыдзинӕдтӕ не ййафынц, куыд загътой, афтӕ. Алцыдӕр и, пост дӕр кусы, дукани дӕр ис, фӕлӕ уынгты рухс къуылымпыдзинӕдтӕ цӕмӕ ййафы? Гъӕунгти рохс дӕр уойбӕрцӕбӕл ӕдзӕллаг нӕй. Вот кӕмидӕрти си басугъдӕй ма мӕнӕ нӕуӕг плафонтӕ кай уӕхӕнттӕ си ес, ӕндӕра мӕнӕ зелгӕ лампочкитӕ кай нерӕгӕ сберегайсуйтӕ. Етӕ ба косунцӕ, уони ба баййевӕн, фал и нӕуӕг фанартӕ етӕ ба мӕнӕ ӕндӕр кӕмӕдӕр лӕвӕрдӕнцӕ ма се чидӕр недоразумение. Ома тагъддӕр чи асудзы, ног ахӕм цырӕгътӕ цурт басугъдӕнцӕ, ку сӕ ниввардтонцӕ, еуӕд цурт басугъдӕнцӕ, ма син ӕййивт нӕма нцӕ, еу къуар си басугъдӕй. Ну, еугур лӕгъуз нӕй, хуарз ӕй, фал хуӕздӕр дӕр ма ӕнгъезуй. Ма сӕ ныр ногтӕ куы иват, дзырдӕн зӕгъӕм, ног цырӕгътӕ куы лхӕнат, уӕд ӕндӕртӕ райсдзыстут? Ну да, ӕндӕртӕ ескӕй, ӕндӕртӕ етӕ уже Фылдӕр чи куса, ахӕмтӕ. Ма сӕ райсан, район дӕр нин ӕнхус кӕнуй, фал нуртӕккӕ нечи ма е. Нуртӕккӕ нӕма ес, ечи эдитӕ мӕнӕ ке хӕццӕ адтӕнцӕ, чи фирмӕ сӕ райста, уони хӕццӕ чидӕр недоразумение адтӕй, ма судтӕ нур фӕцӕнцӕ, ма сӕ нура цалцӕг кӕндзӕнцӕ еугур гъӕути дӕр. Айдагъ ма гъӕу нӕй, фал ма иннӕ гъӕути дӕр уотӕй. Ма сӕ мӕнӕ хе нур ма райдайонцӕ кӕнун, нур дӕр косунцӕ, евунцӕ кӕдидӕр гъӕутӕ, махмӕ дӕр ӕзӕнӕ баййафтонцӕ еу цуппар фондз. Вот, ма ма ӕнгъӕлмӕ кӕсӕни нетӕмӕ дӕр фӕррӕвдзӕ уодзиан. Е устур тухстдзийнадӕ нӕй гъӕубӕстӕн. Цырагъ уый у рухс, рухсдзинад, рухсдзинад ӕмӕ культурӕ та кӕрӕдзимӕ хӕстӕг лӕууынц. Ныртӕккӕ рахиздзыстӕм уӕд культурӕйы темӕмӕ. Ӕмӕ ныхасы бар ратдзыстӕм ногӕй нӕ уацхӕссӕгӕн Табуафси уыцы ӕрмӕг та у Толдзгуынӕй. Толдзгуыны клуб цы уавӕры ис Табуафси кӕсӕм. Толдзгуны культурӕйы хӕдзар цалдӕр азы ӕхгӕд у. Сцалцӕг кӕнынӕй зӕрдӕ бавӕрдтой ацы азмӕ, фӕлӕ сын нӕ бантыст. Ныр кусджытӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, уыцы хорзӕх сыл ног азы кӕй ӕрцӕудзӕн, ууыл. Ныртӕккӕ уал кусынц скъолайы залы. Кафджытӕ, музыкалон инструменттӕй цӕгъдджытӕ ӕмӕ театралон къордтӕ ныртӕккӕ ам вӕййынц. Ӕрӕджы сывӕллӕтты театралон къорд дыккаг бынат бацахста республикон конкурсы. Бунат нин хъӕртуй, ӕрмӕстдӕр нӕмӕ зиндзийнадӕ чи ес, инструменттӕ цӕмӕй архайӕн, е нӕмӕ нӕййес. Архайгутӕ ес, фал цӕмӕй архайун нӕмӕ фӕндур нӕййес ма еуемӕй ракорӕн, иннемӕй ести мероприятие нӕмӕ ку фӕууй, нӕхемӕ ба цӕмӕй архайӕн, е нӕййес. Ӕнӕуи ба балалайкитӕ дӕр еутӕ мадзал кӕнӕн, нӕхе едетӕй цалцӕгутӕ кӕнӕн минкъийгай еутӕ архайӕн. Кафджыты къорды разамонӕг Толдзгунмӕ цӕуы дӕрддзӕф хъӕуӕй. Сывӕллӕттӕн йӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ зӕрдиагӕй амоны, фӕлӕ цавӕрдӕр хъуыддӕгты ӕййафы къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр. Фӕндон сывӕллон ку уайдӕ, уӕд куст рӕстмӕ цӕуидӕ, фулдӕр рӕстмӕ цӕуидӕ, иннӕ гъуддӕгтӕ дӕр ӕнцондӕр уонцӕ. Фал нур уӕлдайдӕр сувӕллонӕй хӕзна нӕ кӕми кафӕн, е дӕр хуӕздӕр гъӕуагӕ ӕй, е асӕмӕ гӕсгӕ дӕр. Толдзгуны цӕрджытӕ аивад бирӕ уарзынц, ӕнхъӕлмӕ кӕсынц культурӕйы хӕдзары байгом кӕныны цаумӕ. Районы разамынд сын зӕрдӕ бавӕрдта, фарста ног аз лыггонд кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Саулохты Лана Баситы Хетӕг, телекомпания «Осетия Ирыстон». Зӕгъ-ма, Павел, цавӕр зӕрдӕ уын ӕвӕрынц уӕ клуб кӕнӕ сцалцӕг кӕнын, кӕнӕ ног культурӕйы хӕдзар саразын ныртӕккӕ сты, куыдӕй фехъуыстам, афтӕмӕй скъолайы? Растӕй зӕгъетӕ нури скъолайӕй, скъолай актовый залӕй. Клуб адтӕй арӕзт 85-й годти. Ма тагъд-тагъдӕй ракодтонцӕ ма хъӕбӕр тагъд фехалдӕй, 93-й годти уже нихалдӕй. Ма ибӕл хъӕбӕр архайуй райони хецауадӕ дӕр. Нуртӕккӕ уой сремонт кӕнунмӕ райони бон дӕр нӕй, фӕрӕзнитӕ нӕййе республики дӕр ма нур программӕмӕ. Ма зӕрдӕй бардам бабӕй мӕнӕ 20-й годмӕ Москвамӕ гӕгъӕдитӕ уже ӕрвист ӕрцудӕнцӕ. Ма ма ӕнгъӕл кӕсӕн, цӕмӕй 20-й годти уӕддӕр конд ӕрцӕуа, ремонт конд ӕрцӕуа гъе уомӕй. Ӕндӕр ба бӕргӕ клуб реми скъолай фале ма е ка сахур кӕнуй, фал фӕсевӕдӕн уордӕмӕ бацӕуӕн нӕййе уӕгъдӕ рӕстӕги кӕми бабадунцӕ, кӕми райгъӕлдзӕг кӕнунцӕ, уӕхӕн десен барӕсен нӕййес уордӕмӕ ба. Фӕсивӕд уынгӕджы сты, нӕ сын спортивон фӕзи, нӕ клубы сӕ арӕхстдзинад куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕм равдисой. Фӕлӕ уӕддӕр дыккаг бынӕттӕ ахсынц. Ма гъе уотемӕй дӕлӕ гъе ахур кӕнунцӕ скъолай хурфе ма сӕ гъе уотемӕй. Ӕндӕр мӕнӕ клубби ба бӕргӕ сӕ фӕндуй хестӕр фӕсевӕди дӕр, ӕвӕдзи фӕндуй ести кружокте, дӕлӕ балалайкӕбӕл, естӕбӕл. Ма нӕ е скъоламӕ ба бацӕун уӕддӕр сӕ нифс уотӕ нӕ хӕссунцӕ. Куайдӕ мӕнӕ хебӕраги дом культури уӕд цы кружоктӕ, ӕндӕртӕ, ести дӕр театртӕ дӕр уидӕ. Сӕ ныфс ма ӕфсӕрмы кӕнынц хистӕр кары адӕм? Хестӕр ма обычно хестӕртӕ суӕгъдӕ унцӕ изӕрӕдӕмӕ, ӕнафоне. Скъола ба косуй фонджемӕ ма Ӕмӕ уын ну, иугӕр клуб ныртӕккӕ рӕстӕгмӕ уым ис, уӕд уын нӕй уыцы бар, цӕмӕй фӕстӕдӕрмӕ афӕстиат кӕнат? Скъоламӕ уӕхӕн нӕ ема фонд сахаттемӕй фӕстӕмӕ цӕмӕй ема фӕстӕронитӕ цӕуа, уоми дӕр Ахӕм бар нӕй. Ахӕм бар нӕй. Ӕмӕ йын никуыд бакусӕн, цӕмӕй уын ӕрмӕстдӕр клубмӕ бацӕуын, йӕ бацӕуӕнтӕ куыд сты, цӕмӕй ӕрмӕст уыцы рӕстӕгӕн фегом кӕной, зӕгъӕм, ӕхсӕз-авд, ӕхсӕз дӕр ӕвӕццӕгӕн нырма ӕгӕр радио, авд сахатмӕ. Нӕй баныхас кӕнӕн. Вот эти куд загътон, вот школа директор нӕуӕгӕй, ӕхуӕдӕг дӕр молодой, молодежи, ма архайджан хеуой хӕццӕ ба куд хуӕздӕр ӕй, уотӕ куд сева фӕсевӕд сӕ куд фулдӕр уа, уобӕл. Афтӕ иугӕр афтӕ дзурӕм ӕмӕ хъӕуты адӕмы бауромын, зӕгъгӕ, уӕд алы мадзӕлтты дӕр агурын хъӕуы. Алли мадзал дӕр гӕнгӕй ма алли мадзалӕй дӕр воспользоваться куд искӕнӕн? Еунӕг еу дӕр некуд нӕ бар рацӕуа, уотӕ бӕргӕ хуӕздӕр ӕй. Уый хыгъд хорз у сӕ уавӕр ӕхсӕрысӕры клубӕн. Диана, дӕ хорзӕхӕй, цавӕр ногдзинадмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут? Мах дӕр ӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уыцы цау кӕд ӕрцӕудзӕн? Дӕ хорзӕхӕй. Ӕгас гъеуи адӕм дӕр хъӕбӕр ӕнхъӕл кӕсунцӕ. Дууин ӕстдӕсӕм мак анзи нӕмӕ райдӕдтонцӕ нӕуӕг клуб Дом культуры аразун, иснинӕй аразтонцӕ уже цӕттӕй мӕнӕ. Нур ӕнгъӕл кӕсӕн ма е дортӕ байгон кӕндзӕнӕй гъӕуи адӕмӕн. Раст зӕгъун ӕй гъӕуй хъӕбӕр рӕсугъд ин искодтонцӕ, ӕ хурфӕ дӕр дзӕбӕх. Фал фиццагидӕр гъӕуи адӕм ме зӕрдемӕ барохсӕй, уомӕй ма еума сӕ буна сӕ рӕстӕг кӕми евгъуйун кӕнунцӕ, е дӕр си уодзӕнӕй. Кӕстӕртӕ дӕр си цӕбӕлдӕрти ахур кӕндзӕнӕнцӕ, сӕ цӕхӕн чи ацъагъусӕмӕ ес, уони уоми ӕвдесдзӕнӕнцӕ. Удта нур ӕгасдӕрӕй зонунцӕ гъӕути куст нӕййес. Дом культуры нин искодтонцӕ ма бал нин нур фиццагидӕр ратдзӕнӕй гъӕуи адӕмӕн кусти бунӕттӕ. Мазер цал кусти бунат фӕззиндзӕн? Нур бал нур си ес ӕхсӕз кусти бунати фӕззиндтӕй, фал райони хецауадӕбӕл архайунцӕ, косунцӕ. Ма еумӕйагӕй фарста нур арӕзт цӕуй уобӕл, ма цӕмӕй ма нин дополнительно никкидӕр раттонцӕ кусти бунӕттӕ. Адӕми, нӕ гъӕуи адӕми фӕндуй, цӕмӕй ӕрцӕуӕг адӕмтӕ ну, по возможности, куд гӕнӕн ес, уомӕй си цӕмӕй фулдӕр гъӕуи адӕм косонцӕ. Нур бал син уаутӕ уавӕртӕ нӕййес, ма нӕ кӕстӕртӕ нур скъолай зданий сӕмӕ фӕууй кафгути кружок. Ома сымахӕн дӕр уӕ культурӕйы хӕдзар хъуамӕ цы лӕггӕдтӕ кӕна, уыдон сты скъолайы. Нур бал хо ма хезунцӕ ӕгас адӕм дӕр цӕмӕй нӕ дӕрдтӕ байгон кӕна, ма уже шинодзӕнӕй кумӕ цӕуонцӕ, сӕ рӕстӕг бӕрӕг уодзӕнӕй. Ма кӕстӕртӕ дӕр, хестӕртӕ дӕр уже зондзӕнцӕ сӕ гъуддаг, ма хезӕнӕй. Хорз хъуыддаг у. Науимӕ уымӕй размӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Ӕрӕфы районы цӕрджытимӕ куы сӕмбӕлди, уӕд уым ныхас кодтой, зӕгъгӕ, Толдзгуыны фӕзындзӕни фӕлладуадзӕн фӕз, уымӕ йыл бакусдзысты. Любӕ, ды уыцы хъуыддаджы тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, зоныс? Загътонцӕ зӕрдӕ нин Павел дӕр ӕй зондзӕни, фӕлӕ дӕу афӕрсон. Зӕрдӕ нин байвардтонцӕ, ке уодзӕнӕй фӕлладуадзӕн фӕзӕ. Ӕмӕ цы уыдзӕни, кӕм уыдзӕни, цы дзы уыдзӕн? Цы хуызы уыдзӕн? Енур ӕрӕги искодтан. Йӕ план уымӕ? Йӕ план сӕхуӕдтӕ дӕр ӕй уотӕ нӕма зонунцӕ. Бунатин скодтан, куд уодзӕнӕй, ма си уодзӕнӕй парки формӕбӕл. Мӕнӕ къелатӕ, бӕлӕстӕ, мӕнӕ бабадунмӕ, ранихас кӕнунмӕ, муч дӕлӕ зӕгӕни бӕрджан еу стъол дӕр, ка доминойӕй рагъазӕй, ка шахматти уотӕ. Уӕддӕр бал ну, проекти рӕсугъдӕй. Конддӕр гъуама ӕрцӕуа, конддӕр мӕнӕ 20 год мӕнӕ нӕй плане. Может, кӕд уалдзӕгмӕ куддӕр зӕгъуй фӕррӕстӕг уа, уотӕ райдайдзиан кӕнунмӕ. Нӕу уыдон иуылдӕр хорз хъуыддӕгтӕ сты. Нӕ Ирӕфты дзырдтой домӕнтӕм гӕсгӕ 1000 адӕймагӕй фылдӕр кӕм нӕ уа, уым, зӕгъы, ахӕм фӕлладуадзӕн фӕзтӕ аразын гӕнӕнимӕ нӕй. Фӕлӕ ныр хъӕуты цард хуыздӕрдӕм ивынц, архайынц, цӕмӕй адӕмы ӕргомдӕр раздахой фӕстӕмӕ хъӕутӕм ӕмӕ уым баззайой. Уыцы хъуыддагӕн йӕ русы фӕлладуадзӕн парк дӕр хорз уыдзӕни. Цы ма нӕ фӕнды, ноджы ма мӕ ӕрдзурын цӕуыл фӕндид, ӕрбахӕццӕ кӕнын ног аз. Куыд уӕ бон куыд зӕгъын у ӕхсӕрӕсӕры дӕр, Толдзгуыны дӕр, афӕдз куыд ацыди хъӕуӕн, йӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ цавӕр сты, Ерманы ӕппӕтӕй ахадгӕдӕр, уӕ зӕрдӕ дзы райы, чи фӕцӕуы уыцы азӕй? Мах гъӕубӕсти Хачанск нӕ зӕрдӕ рохс кӕнуй нӕхецӕн, нӕ кустмӕ, удта нӕмӕ ка фӕккастӕй хецауадӕ, райони хецау дӕр, республики хецау дӕр, хецауад дӕр мах гъӕубӕстӕмӕ хуарз фӕккастӕнцӕ, мах си бозан сӕ еугуремӕй дӕр, Хуцау си саразуӕд. Нӕуӕг анз ӕрцӕуй ма хеуоми ма си нӕ зӕрдӕ зӕгъуй ӕма фиццагидӕр нӕ Иристон дзӕбӕх уӕд нӕ фидбилизот, еудта нӕ хецауадӕ хенур ци фӕндагбӕл цӕунцӕ, хе уотӕ ку цӕуонцӕ, уӕд иннӕ анз дӕр никки хуӕздӕр уодзӕнӕй, ма хе уомӕ ӕнгъӕлмӕ кӕсӕн. Фарӕй анзӕй нури анз хуӕздӕр бантӕстӕй гъӕубӕстӕн, хуӕздӕр кастемӕ ӕрцудӕй хецауадӕ. Иннӕстимӕ баргӕйӕ, Павел, сымахӕн та уӕ уавӕр куыд у, уӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ хъӕуы уавӕр фӕхуыздӕр? Махӕн дӕр фӕхуыздӕр ӕй гъӕуи уавӕр. Фал ма ибӕл архайдзӕн никки хуӕздӕрбӕл дӕр. Уӕдӕй куд загътон, уотӕ некӕд адтӕй, уотӕ нуртӕккӕ хецауадӕ сӕхе адӕммӕ куд раздахтонцӕ, гъӕутӕмӕ куд раздахтонцӕ, уотӕ некӕд адтӕй. Райони хецауадӕ дӕр, республикӕй хецауадӕ дӕр, етӕ гъӕутӕмӕ хъӕбӕр кӕсун райдӕдтонцӕ. Кӕнгӕ раздӕр адтӕй, фал уӕддӕр гӕнӕн нӕййе нур дӕр лучше поздно, чем никогда, фал хъӕбӕр хуарз кӕсунцӕ. Ма адӕм дӕр лӕдӕрдзӕнцӕ, мах дӕр лӕдӕрӕн. Ну, ӕгас фӕрӕзнитӕ нӕ фӕууй, фал иннӕ анзмӕ бархайдзиан ма. Къохи куд фулдӕр бафтуйа еуотемӕй. Нӕ басын арфӕ кӕнӕн сегасемӕн дӕр, кадӕр фӕккастӕй уонӕн. Бузныг, Люба, хӕрзцыбырӕй цы ногдзинад бахӕссис Толдзгунмӕ, цӕмӕй йӕ цард фӕхуыздӕр уа? Цы дӕ фӕндид? Мӕнӕ ӕппӕты фыццаг дӕ сӕры цы рцыди, дӕ сӕрмӕ цавӕр хъуыды? Хӕрзцыбырӕй. Цӕмӕй цард фӕххуӕздӕр уа Толдзгуни. Алчидӕр нӕмӕ ес, ӕвӕджи, цӕмӕй адӕн кӕрӕдзей фулдӕр куд уарзонцӕ, кӕрӕдзей куд нимайонцӕ, кӕрӕдземӕн аргъ куд кӕнонцӕ, етӕ нӕмӕ алли гъӕуи дӕр ес, мах дӕр дигорон гъӕуан, алайнаг гъӕу, мал нӕмӕ етӕ ес, ӕгъдау куд фулдӕр уа кӕстӕртӕмӕ. Стыр бузныг, уе ппӕтӕн дӕр абон нӕм кӕй суазӕг кодтат, уый тыххӕй. Ахӕм рӕсугъд ныхӕстыл фӕуыдзыстӕм мах нӕ фембӕлд. Нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл ӕрлӕууын кодтам, абон ныхас кодтам Ӕрӕфы районы Толдзгун ӕмӕ Ӕхсӕры сӕры уавӕры. Фӕлӕ ма цы зӕгъинаг дӕн, нӕ хъӕутӕ цы уавӕры ӕмӕ цы хуызы уыдзысты, уый аразгӕ у канд разамонджытӕй нӕ, фӕлӕ ӕхсӕнадӕн сӕхицӕй дӕр. Цас цӕттӕ цард цас цӕттӕ стӕм цард хорзырдӕм аивынмӕ. Хъуыдыйаг у уыимӕ, абон цы мыггаг ӕппарӕм нӕ хуымтӕм, уый тыллӕг фидӕны сисдзыстӕм. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ис, амондджын ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.